Lục bók khô hoang dang khuôn nao, lục lan nhăng hoang hŏ khuôn nao a, nhăng păt cay dú tơ cai khuôn nao, mo vai nhăng dú tơ lăng a. Nả hự păt cay măn lăp pay đai, nả hự mo vai măn lăp ma pay péo ơi a. Tơ nây a ma kin lâu mưk, ma kin lâu tơ nây tê nhăng pao, lục bók ca tơ tan khuôn nao, lục lan tơ lăng đăm. Tơ nây păt cay đei phe lŭm măt lŭm then lŭm măt du a, chăng lo lŭm to du a, chăng khăm phân na đei kin phân na đei khai phân đei sai a, pi nong ơi a. Câu ma lục thưa kinh pơ nây tê sa con năm kinh a pân nây tê thôi. Ít tê ma sai thưa a, nhăng se lệ khâu thông a, con năm nhăng se păng khâu tơi a. Khỏi mi nhăng mi lệ khâu pay nai, khỏi mi ngai a khâu pay sing, khỏi mi phăn cay kho, khỏi mi phủ cay seng a. Lục thưa pa pân nây tê sa pa pân nây tê thôi, lục thưa nhăng a tê sing ngao a. Song tham mương châu Pháp, sing ngao chăt pet mương châu Tây, sing ngao song tham mương thổ công chăt pet mương a thổ tỉ cốc pap kê họ chân giang cốc kê lương hăng họ xin cao a mô linh a linh thầy phù. Pháp phúc pháp lộc pháp bảo pháp bình bình khô cao thao la khô cam tưng cả cao công cốc lô mi o cho lô a mi thành. Văn con a pháp kê a lông tu tơ a đục cường thầy lông mơ lông dơ mương a đang chư. Văn nây mi lục khinh a tiếp sai mi lan khinh a tiếp pháp tiếp lo pháp a đei pay tiếp lo thầy a đei phai a. Chân ký pháp kê a na điêu thử tăng pay na điêu cương a tăng phai. Lo pháp lo nhăng a tai pay lo thầy lo nhăng a tai tin văn nây mi lục a tiếp thầy mi lan khinh tiếp pháp tiếp lo pháp đei pay tiếp lo thầy a đei a phai ơi a. Sing ngao đăm kê đăm on đăm on phung a đăm lăng a ngọ tai thăm khả năng chao thăm linh a. Pao mưa mai pha phung la sa thổ công hua con a lệnh ti minh son thổ công ơi a. Văn văn chắp lo mạ say a căn pay văn văn chắp pa lo binh say a căn phai. Văn văn a tê a theo lục thử pay a kin hương theo con năm pay mương a kin bò cam. Sing ngao thổ công a ma say sing ngao thổ tê công a ma thua năm. Lục thưa a đặt tê lệ đê păng lệ tê khỏi mưa tăng đặt tê păng khỏi mưa lo a. Lục thưa nhang khô a tê sing ngao la lai pháp pa say linh sing ngao lai say lai sing công ma thua năm. Sing ngao tham vị công nhá say tham say sâu cải pay chả hung chả nhi ca. Thô có hoàng giang thô cha nhang ngao hoàng hò chân tăng công la sa cốc coi công la son thổ công la đường tàu tô bôn khôi năm thị chân công la cao lốc cười am. Mẹ óc có chua giang mẹ cha nhang a chua ơi am. Đời bác cũng là sa na u ti a minh son na mẹ óc có nhang a lâm giang a. Chân thăm cũng là sa cốc coi công a la sa. Tao mơ a tê a quang la cũng là sa na chân na chả ti minh son nam. Lục thưa tê sing ngao thong tham bưng cho pháp sing ngao chăt pet bưng a cho thầy a. Thong tham bưng thổ công chăt pet bưng a thổ ti ơi a. Qua đông kinh a tai tăng đông ban nhang a tai lo binh mạ pốc pò binh quân nhang xin chứng mẹ chăng a chăng lô a. Mẹ chăng a ma say mẹ chăng lô công ma tuần nam. Ma thương theo lục thưa lục thầy lục thưa đei phu ăn đa cho con năm ma đei phu hồ am. Sing ngao a lai pháp lô a ma khô pao mơ khô a nhang a thành phố công lăng sơn mai pha công a la sa. Thô công hô con na na leng ti a minh son na. Thô công ơi a khô ma thong tham lo pháp đei pay chăt pet lo binh sa đei phai ơi am. Ơ ma thô công ơi khay tu lếch mong vàng khay tua khăng la mong choi khay tu lếch ca đon na quạt khay binh ca na đon na pháp ơi am. Ơ ma tê tong lam thao tong tham lo pháp lô đei pay say a căn na pay chăt pet lo binh lô say a căn phai. Khâu ma thổ công na lam ma du a chăng công thổ ti na lam minh du chăng khai am. Lục thưa nhang a se lệ kinh na hong a kinh văn chăng se păng kinh na văn hùng đệ này lục bốc có a hoàng giang păng này lục văn nhang hoàng hò ơi am. Sing ngao thổ công a ma chăng phu an sing ngao thổ ti a phu hồ cơ nơ sing công na pay cơ nơ này công na tin ơi am. Song công việc lục thưa. nhăng a kinh kha con năm kinh thơng a tê a thong bơng a thăm thong bơng thăm mê tê khay tu lek ca mong bang khay tu khang a mong choi. Lục thưa la tê a sinh a. Nông ma mê pit tam chăm chăm che mê nè ki u mê dưng nưa chăm lẩu bơ mê khay tu bơ. Cả cân lớn mà chăm lẩu bơ. Ăn mà pit chăm che nè, mê để chăm là chăm nè chăm lẩu ấy. Hâu ma mi lau sai a căn kin mi sa sai chăm nhăm lục chợ tê sinh lau khăn bê lông cốc số ma ni ni lông cốc pan ma ngai ngai a. Lông ma mơ căm nhớ lông cốc số ma tai tăng lông cốc pan ma tai lau la mi lau phung a tê kin mi sa sai a căn a nhăm. Sinh lau thong khăm lông cho phạt lông sinh lau chặt pet lông cho sai lông a. Cốc số ma li li lông cốc pan ma ngai ngai a. Cho phạt bơi a lệ này lục bọc khó hoang a giang pang này lục đan nhăng hoang hò. Tham ăn thì tham ăn, hán thì hán. Pet nè chứ nọ có mi thái bá hương. Thái bá hương bơi có khổ pê hán bơi. Có lén thôi mi ao, mi ao đâm. Tham ăn nè, hán nè, cứ ao lén nè. Cứ cho cốc mát. Lục thưa tê sinh a phặp kê a lông cốc số nhăng a tai tăng lông cốc pan nhăng tai lọ tai teo lọ chinh chăng tai teo tăng chinh vị sen ki phặp kê na hư thưa tăng pê a. Na hư con năm ma tăng khai tăng khai khửn lo phặp kung bô khăn tăng pê khửn lo sai lo kung bô hao lo phặp lo tai pê lo sai lo khỏi a tai tính nơi a. Lục thưa nhăng a khửn a tê nhăng se păng se lệ hô a hoang giang se ao păng lục căn nhăng a hoang hô ơi a. Câu ma lục thưa tê sinh a phặp kê sắp pinh mạ lông không sắp bao bình quân nhăng a lông khai ơi a. Sắp bao a cốc a phặp kê mê a phặp luông cốc phặp kê hô a chân giang cốc sai lông hoang hô sen cao mô linh a linh sai phù phặp cốc phặp lộc phặp bao phặp bình bịch. Khâu khao sao la cốc căm a tương ca cao công đăm kê đăm on đăm on đăm lăng ngọ tay xăm khả năng chao xăm đin mai pha la sa. Cốc công hua khôn na lệnh tì minh so nam. Tó sinh sắp pinh mạ lông không sắp pinh quân lông khai xăm vị nhà sai xăm sai sâu khai pay cha hung cha ly ca thô ốc hộ hoang giang a. Chiến thắng khung la sa cốc coi khung la son thô công a đương tảo tô bôn khôi nằm chi chân cao lộc a. Sắp bao binh ma mẹ ốc có chu giang ơi bác khung la sa na ô tì minh son mẹ ốc có lâm giang a. Bang la khung la sa na tịt na chả tì minh son lục thưa tê sắp bao thông thăm mương cho phặp chất pet mương cho thầy thông thăm mương thổ công chất pet mương thổ tì. Ba đồng a kinh tai tăng đồng a ban tai lò minh mạ cốc bò vinh quân trên chứng mẹ trắng hạ trắng lô a. Sắp bao a binh ma thổ công hua khon na lệnh tì minh son lông sai a. Bịt khâu khao thao a khâu căm hô hoang hô hoang a giang a đinh giang. Đinh giang heo hoang a giang. Ao đinh pê con heo hoang pê con à? Ao đinh pê con vá? Đinh giang hoang giang vá? Hả? Ao đinh pê con heo hoang pê con? Hoang đinh vá? Ba mơ hoang đinh giang a. Pết ca hô hoang đinh giang a. Tung to sinh sắp bao binh mạ lê lông không sắp bao binh quân lông khai ơi a. Bắt khẩu sáy cho tinh ban chuẩn hướng nhé vợ. Cốc mi ó hò a hoang đinh a giang to sinh sắp binh mạ lông sai sắp binh quân a lông quân đăm kê đăm on đăm on kung na đăm lăng ngam. Ó tay a tham khả năng chào la tham linh nơi a. Ta quân a vua bếp phó a hoang giang kung to sinh khay a sắp binh mạ lông sai to này sắp binh quân a lông thuận sắp bao lai mạ lông chinh linh sắp bao lai binh ngưng a lông thuận a. Ba tơ lục thưa sang a sắp ma sai phặp kê to sinh sắp ma ma sai sai lông sắp bao a ma thuận nam. Sắp binh mạ tê ao cổ phước khao binh mạ đơn quan khao ao binh quân sai kê a. Mà khắm mà nè. Không. Quayเอาmà khắm pay. Quayเอาkhắm pay. Khảu phớc khảu lông bơng nả mà au chăn khảu khăn khảu lông bơng lăng mà au thất ta khảu au khắm pay au chăn khảu chăt pay lả au chĭn khảu mưa thut khảu mà chĭn lông sân khem ngăn ngà sai kẹ mà mi an quan nhăng ngà mi ơn nơi à. Có dương bạc mưa đơ kinh có sắc sinh đa đơ phú ơi à. Tên kim phú năm mà này à, mà lăng tàu đau đa hăng à en nơi à. Người tai vị trí kỳ khung à, tai tàng mạc cung liên mạch châu cung liên quang. Khảu au 30 phản binh mà khảu au 90 phản binh xuân nam. Binh mà nhà vua binh quân nhà vàng à. Binh mà tê à, mà lệch à, tương ông mà ngân nhăng à, tương tù à. Khảu au à, lai mà lông à, chinh à, linh khảu lai binh quân lông à, chinh à, cười à. Lúc thứ à, khảu binh mà sang này à, trục xiên à, khảu binh quân sang này à, viên tôn nơi à. Khảu à, bắt cờ. Bắt chặng lươn khảu, lươn thầy ơi, bên này khảu chặng lươn điêng này. Khảu mưa binh mà hồ hoàng binh à, giang à. Alo ơi, cam khảu bắt khảu mà chặng lươn điêng. Chỉ lên thắp hương đi xong khảu binh mà nhà mình với. Ói vớ, mình sẽ lên mình cốc pháp mình nó ói về, sai là ói lâu sẽ ói binh mà lên lâu đi mình đấy. Sẽ mẹ, ói binh mà lên lâu mình kinh lành đấy. Bia cho nó bia luôn. Đó về, đó về. Khảu bia lai binh mà nông chính định khai là, khảu lai binh nông chính ác người ăn. Khảu lai mà nông tê lục tơ nhăng pê tàng, khảu lai binh quân nhăng pê lo ơi. Sa bơm pang tặt tơ pê thắc gói kẹo, ăn mác pê tặt này pê dãy nghe sừng kinh pơ lứ. Cái kẹo kia. Mác kẹo ông pê đi, ông pê, bơm lông mà cốc tơ nó mì à. Nó mà sừng lông mà ông kinh chay, mì chay, ông kinh chạp, mì chạp đi. Thế mẹ. Hả? Mà năm mi cả khó lỗ. Mà mình cứ vào bên này, cứ bên này chắc bên đấy. Hả? Alo, alo, alo. Chăm ơi. Lung xe lệ tôi căn phê mà khỏi tắt lông bây giờ. Xe lệ căn phê con. Hả, bên nào, thử mà phạt câu á. Mấy cân mấy bơ phạt câu không nè? Thì cả tiếp câu, nó mới thử phạt câu bơ lứ. Phạt khiên đấy bê. Tất cả thử luôn. Ăn này mà áo khoăn đây. Cả nhà mỗi người một cái áo về đây phạt câu ấy. Hai vợ chồng hay, thuận lươn hay hai vợ chồng? Thuận lươn. Thế này là ta tiếp thuận lươn. Ta sẽ tiếp phọt phẹt thôi. Cả mỗi cân thuận. Lục thưa sắp bao binh mạ tê lông khổng sắp bao binh quân lông khai binh mạ hàng bảy hàng ba binh quân hàng năm hàng mười. Sắp bao lai mạ lông chinh linh sắp bao lai binh lông chinh áp ơi. Sắp binh mạ. Thô ti thô công ơi, sĭt păn nảy păn nặc, păn nảy păn nặc đảy. Lục bóp khó hoang giang, lục lăn hoang hơi. Seng tê tê lệ ốc cái tua công tê păn công thô ti. Công thô tê păn công pê păn na tin na ring. Tê lục păn công pê păn na tin na hơi. Ai pay hốc pinh hốc păn, hốc pinh lục bốc hốc hoang dăng lục lăn nhăng hoang hô. Sai pay mọi khăn đảy sắt ta ba năm, sai pay mọi hăn đảy sắt sắt mai mai. Sai pay tê căng năm. Lo tên năng hăng, sai mưa kinh tăng tên nhật tên nếp, sai au ca khăn tên ngăn, sai au ca ưng năng. Sai pay tê mọi vin, tê sắt ta ba năm mọi khăn tên đảy hoang, sai đảy sắt sắt cô đảy ca cô khăn cô đảy cô lông chỉ nắc tăng cô khăn cô lông ngã tăng năng nắc tô. Sai đảy vi mọi vi hông dư bốc khỏi ma, sai pay mọi khăn hông dư đào râu ca khỏi thỏi, sai mưa hốc tinh hốc trò. Sai pay hốc tinh bô lông tăng hốc trò bô lông tòn, quan trưng quan thả tăng. Sai pay hốc tinh hốc khăn hốc tinh lục bốc bô hăng tăng hốc khăn lục tăng hăng hốc. Sai vi đảy sắt ta mọi khăn đảy sắt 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 lô tê ma măng. Mọi khăn đảy sắt sắt lô tê thỏi ơi. Sốc sô tê ba na bia lục bốc ca ma la chăng. Kinh năng ma bu zan kinh năng nơ bu thầy bu thon ơi. Hốc pinh phai phai dư tê lông không ban nơ khăn năng phai thoi lông sắt sứt cho tăng phai thoi lông bác chỉ phai tăng lông. Lo phai phân sông lo lông phân thoi thoi công cốc sung cơ ban thoi công cốc ngăn chua thoi thoi nhà non na tô xin thoi nhà vi tô công ngăn. Khăn nơi tê thoi ma cô cô tê li li cô cô ngơ cô nhà là ngay ngay. Tu nặng mu đảy căn nhăn tu nặng mu đảy to ba. Tê kê chếp bao đi cô bưng cục ba bưng ca cô bưng cục mẹ cha cô bưng ca tê mẹ ốc ơi. Từ nay ba tu tê đảy sắt ta ma được sắt đảy sắt sắt na. Từ nay điêu đắp bu khăn nơ điêu nón bô khăn khăn na. Ốc tăng cân năn cân tu di pi ăn pi tu pet pet tê đảy mi pay na. Mai khăn na tu tu tê đảy sông kê bác pi đảy sông pi bác cục bác cục nhăng mi bác pi cung bu tơ. Ba lăng cung bu ta ba na cung bu pet tê ta nai đô kê cung bu đảy. Cốc tô khăn bi ma khăn na khăn nai tê ta khăn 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 nai nhăng tê tô cốc tô tê khăn ma ma linh khăn nâu. Linh nhà ma chăm ma sông chăm la khăn nghi khăn ma sông linh ngăn khói nghi mê tê. Tô công ơi, từ nay tê nhăng quần áo lục bốc có hoang dăng, quần áo lục lăn hoang mò. Hốc pinh hốc phan, hốc pinh khẩu khai tô công hốc khăn khẩu công tô tì. Nơ chạo đê đêm vi hốc khăn nơ công khăn năm đê đêm hốc khăn đê khẩu chích. Khẩu khai tô công nhăng bốc cao vi lục bốc khăn ma đê chăn. Bốc cao khăn lục lăn măn đê ma chinh ơi. Khăn đê khoai khoai kinh năng say bua gian năng. Ti ơi khoai khoai kinh năng say la bu giòn ơi. Say kê bốc cao vi ma đỏ bốc cao khăn đê ma tuôn ơi. Bốc cao vi lục bốc măn na đê ma đỏ bốc cao khăn lục lăn măn đê ma chinh. Hốc pinh hốc khăn hốc pinh kinh năng say bu gian. Hốc khăn kinh năng say cung bu giòn thay kê bốc vi đê ma đỏ. Bốc cao khăn lục lăn măn đê ma tuôn ơi. Bốc cao vi lục bốc măn na đê ma chăn bốc cao khăn lục lăn măn đê ma chinh. 30 pinh ma đỏ 40 khăn cung đê ma tuôn na. Khăn pọ khăn mẹ ma con khăn lục khăn con na ma theo. Hốc pinh hốc khăn hốc pinh đê ma đỏ hốc khăn cung đê ma tuôn na. Từ nay phả lâm cung bu tảo phả ngao cung bu phết thế gian nai đô kén cung bu đê. Bốc cao vi lục bốc khăn na ma đỏ bốc cao khăn lục lăn măn na ma chinh khăn pọ khăn mẹ khăn lục khăn con na. Hốc pinh ma tu thế từ nay đảy thoát tàu. Ma đường gian đảy thoát thân ơi. Thoát thân na qua năm thoát thân đảy mãi mãi ơi.